Roedd Brecht yn gweld y theatr fel cyfle i ddadansoddi bywyd dyn ac i fod yn wleidyddol. Theatr ar gyfer yr ymenydd ac nid y galon. Roedd Brecht am addysgu'r gynulleidfa, am agor ei llygaid a'i herio. Mae dramâu Brecht yn perthyn i'r symudiad epig. Ceir cyfres o olygfeydd, cadwyn o ddigwyddiadau. Fel Cymwnydd, byddai'r neges o hyd yn un gwleidyddol a moesol. Dull Brecht o gyflwyno dramâu oedd trwy ddieithrio'r gynulleidfa. Gelwir hyn yn Verfemdungseffekt neu the V-effect. Roedd yn gwrthod dulliau naturiolaidd o actio. Gwelir yr actorion yn perfformio'r cymeriad, ac nid yn ymgolli'n emosiynol neu'n byw y cymeriad. Mwyn sicrhau nad oedd y gynulleidfa'n ymgolli yn yr emosiwn, defnyddio Brecht nifer o dechnegau theatrig i ddieithrio'r gynulleidfa. Roedd dull Brecht yn arloesol yn ei gyfnod, ac mae dal yn unigryw heddiw.